Jamais je n'ai gardé de troupeau, mais c'est tout comme si j'en gardais. Mon âme est semblable à un pasteur, elle connaît le vent et le soleil, et elle va la main dans la main avec les saisons, suivant sa route et l'œil ouvert. Toute la paix d'une nature dépeuplée auprès de moi vient s'asseoir, mais je suis triste ainsi qu'un coucher de soleil est triste selon notre imagination, quand le temps fraîchit au fond de la plaine et que l'on sent la nuit entrer, comme un papillon par la fenêtre. Mais ma tristesse est apaisement, parce qu'elle est naturelle et juste, et c'est ce qu'il doit y avoir dans l'âme lorsqu'elle pense qu'elle existe, et que des mains cueillent des fleurs à son insu. D'un simple bruit de sonnaille par-delà le tournant du chemin, mes pensées tirent contentement. Mon seul regret est de les savoir contentes, car si je ne le savais pas, au lieu d'être contente et triste, elles seraient joyeuses et contentes. Penser dérange comme de marcher sous la pluie, lorsque s'enfle le vent et qu'il semble pleuvoir plus fort. Je n'ai ni ambition ni désir. Être poète n'est pas une ambition que j'ai, c'est ma manière à moi d'être seul. Et s'il m'advient parfois de désirer, par imagination pure, être un petit agneau, ou encore le troupeau tout entier, pour m'éparpiller sur toute la pente et me sentir mille choses heureuses à la fois, c'est uniquement parce que j'éprouve ce que j'écris au coucher du soleil ou lorsqu'un nuage passe, la main par-dessus la lumière et que l'herbe est parcourue des ondes du silence. Lorsque je m'assieds pour écrire des vers ou bien me promenant par les chemins et les sentiers, lorsque j'écris des vers sur un papier immatériel, je me sens une houlette à la main et je vois ma propre silhouette à la crête d'une colline, regardant mon troupeau et voyant mes idées, ou regardant mes idées et voyant mon troupeau, et souriant vaguement comme qui ne comprend ce qu'on dit et veut faire mine de comprendre. Je salue tous ceux qui d'aventure me liront, leur tirant un grand coup de chapeau, lorsqu'ils me voient au seuil de ma maison, et que la diligence apparaît à la crête de la colline. Je les salue et je leur souhaite du soleil, et de la pluie quand c'est de la pluie qu'il leur faut, et que leur maison possède, auprès d'une fenêtre ouverte, un siège de prédilection, où ils puissent s'asseoir lisant mes vers, et qu'en lisant mes vers, ils pensent que je suis une chose naturelle. Par exemple, le vieil arbre à l'ombre duquel, encore enfant, ils se laissaient choir, là de jouer, en essuyant la sueur de leur front brûlant avec la manche de leur tablier à rayures.